أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, ГӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, Цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна воьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, ГӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, Цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлхха мажлис елахь, нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза. أيما مجلس اجتمعوا, цхьа муьлха мажлис елахь нах гулбелла, дуккха а хила беза уьш. فقاموا, уьш хьала а гӀаьттина-кх дӀабаха. ولم يصلوا علي, шена салават ца дилли-кх цара, إلا كان عليهم حسرة وندامة يوم القيامة. Къематдийнахь уьш дохкабовлар хилла а бен, гӀур ма бац уьш иштта дӀа. وكان ذلك المجلس أنتن من جيفة, яхкелла хӀуманна боьха хьожа йогӀуш мажлис хир ма ю иза.